वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले हम डिस्कस कर रहे थे अल हमने एक वर्ड के अंदर ऐड किया था तो उसके क्या असरात होते हैं वर्ड पर और उससे मीनिंग में क्या फ़र्क आ जाता है। इसी डिस्कशन को कंटिन्यू रखते हैं, इसी से आप हम देखते हैं कि जुमले किस तरह से बनाए जा सकते हैं। इससे हम कंटिन्यू करते हैं उस्ताद समीर के साथ। राइट, كيف نكون جملا بسيطة باللغة العربية? So how do we make very simple sentences in Arabic? A very simple formula of making a very simple sentence is you add one kalima with al and the other without al. Okay. You bring one proper noun and one common noun together and you have a sentence. How does this work? We can see in the slides which follow. Inshallah. طيب. The first slide, الصورة الأولى القلم مكسور. القلم مكسور. Yani the first word has al and only one sign at the end of it, and the next word doesn't have an al and has double signs. And dhammatan at the end of it. So see how it works. هذه جملة كاملة. هذه جملة كاملة مفيدة. It is a complete sentence. It's not a phrase. نعم، هذه جملة ليست عبارة. But how does this work? Because yesterday we learned that when we put haza or zalika, that makes it. For instance, if we had to translate it, so how would it translate it into English? Let's say ये वाला sentence English में कैसे translate होगा? أولاً ما معنى القلم؟ ما معنى القلم? Pen. A pen or the pen? القلم the pen. The pen. Right. And the مكسور بمعنى broken. Okay. And the is like always is embedded. Okay. The is is जैसे embedded. कि हमने समझा था जब हाजा की एपिसोड हम ने की थी तो उसके अंदर हमने देखा था कि हाजा कलमुन के अंदर भी बीच में इज इम्प्लाइड होता था। طبعا. तो इसी तरह यहाँ पे भी बीच में अल कलमु मकसूरुन द कलम अल कलमु इज मकसूरुन is मकसूरुन. तो is embedded. The is embedded. We don't need to explicitly add any syllable to the sentence. Okay. فهذه جملة مكونة بكلمتين وهذه جملة यानी this is a مفيدة. sentence, it's a very simple sentence based on only two words. सिर्फ दो लफ्ज हैं जिसकी वजह से ये पूरा जुमला نعم. कंस्ट्रक्ट होता है وإحداهما معرفة وأخراهما نكرة. और एक उनमें से प्रॉपर नाउन होता है और एक उसमें से कॉमन नाउन होता By है। joining a Right. proper and a common noun, you have a full sentence. You have a full meaningful sentence. Right. جملة مفيدة. Okay. طيب. So الآن let's move on to the next نرى slide. بعض الأمثلة. طيب. We'll see a few examples. الباب مفتوح. الباب. ما معنى الباب يا نازية؟ A door. A door. The door. The door. الباب مفتوح. الباب مفتوح وضد المفتوح مغلق. मफ्तूह Open. के क्या माने؟ open. مثلا الدفتر. الدفتر مفتوح. مفتوح. الدفتر مفتوح. المكتب مفتوح. We discussed مكتب. Is a desk is open or No, there is another meaning of maktab as well. office? Office. office. So we say al-maktabu maftuhun. So Al-maktabu. मफ्तूह if I remember correctly it is मतलब जैसे इफ्तिताह कहते हैं उर्दू में खोलना Iftitah, opening. या इसी तरह सूरह फातिहा कुरान के अंदर सबसे ओपनिंग सूरत है। Opening chapter of the Quran. So that is where maftuh is coming from. نعم. Fataha. نعم. فمثال آخر المسجد مفتوح. Okay. المسجد مفتوح. في النهار المسجد مفتوح. In في the day. الليل المسجد مغلق. Mughlaqun is the also opposite of Opposite of مفتوح. Is that also we call it miftah because it's Miftah. something you open with. Something used to open with something is to open something is called miftah. Miftah, From Miftah is a fatah. key. Right. Being the Okay. key. Exactly. فالمسجد مفتوح. المسجد مغلق. مغلق. ضد مفتوح مغلق. Opposite of مفتوح. maftu is مغلق. مغلق. Okay. طيب مفهوم؟ الصورة التالية من فضلك. Okay. الولد جالس. الولد جالس. ما معنى جالس؟ جيد. الآن نحن جالسون. نعم. شجيع جالس. شجيع جالس. المدرس جالس ولكن واقف. واقف. Okay. جالس واقف. واقف. To sit and to stand. نعم. يعني جالسون is sitting and واقفون is standing. نعم. مثلا أنا أسألك يا نازية، أنا أسألك شجيع جالس أم واقف؟ جالس. جالس. قف يا شجيع مرة واحدة من فضلك. نعم. الآن شجيع جالس أم واقف؟ واقف الآن. واقف الآن. جيد، شكرا يا شجيع. طيب فالجالس sitting. واقف
स्टैंडिंग, राइट। उर्दू ज़ुबान में कहते हैं वो इस बात का वाकिफ़ नहीं है, मैं इस बात से वाकिफ़ नहीं हूँ। तो इसका मतलब अरबिक से ही बोरोड है ये वर्ड, मैं इस बात पे खड़ा नहीं हूँ, आई डोंट स्टैंड बाय दिस फैक्ट। So it's a good way to remember it. Remember it. Okay, but like उर्दू में थोड़ा सा डिफरेंटली इस्तेमाल होता है कि वाकिफ कहाँ होता है, जानना या, लेकिन वो आया इधर से ही है, Right. उस पे ऊपर खड़ा, ठीक है। तमाम। ओके, सो यहाँ पे अलवलदु जालिसुन का मतलब हुआ कि जो वलद हमने पहले समझा था कि छोटे लड़के को कहते हैं, तो अलवलदु जालिसुन का मतलब हुआ कि छोटा लड़का बैठा हुआ है। The boy is, the small boy is sitting, Sitting. right? والمدرس واقف. I said نازية أنا قلت لك شجيع جالس. شجيع جالس, and we already agreed that when a proper noun comes along with a common noun, we have a meaningful sentence. Right. Why didn't I say al-shaji'u, ash-shaji'u jalisun? Shaji is a proper noun in its own capacity. Because it's a name within Right. itself, so it doesn't We need don't a- add al to human beings. even if we say in English, if I have to say कि Shaji is- Shaji is standing, I won't say the Shaji is The standing. Shaji is standing. Right. Would you Or- say the Shaji is standing? No, or the Peter is standing, The or Peter the is Tom is standing. standing. The Tom We is won't say it like that. Right, exactly. So you won't say Al Samir, Okay. Samirun. Okay, so the names of people, they are proper nouns in They're themselves. proper nouns उनको in their own selves. उनको अल लगाने की जरूरत नहीं होती. We don't need to add. So why do people add al before their name sometimes? When you are when you are, for example, you have a family name, okay. Mahmoud al-Zahrani. مثلا محمود الزهراني, فلان العراقي, فلان الشيخلي. So that's a family name, Okay. right? Normally you don't add al. You don't say Right. محمد المحمد. طيب. Okay. شجيع الشجيع. Okay, okay, okay. طيب. So the names are a proper noun in themselves. उनके लिए अल लगाने की ऐसा जरूरत नहीं है. نعم. ठीक है. Okay, so let's move on. جيد. الكتاب جديد. الكتاب جديد والقلم قديم. والقلم قديم. ما معنى جديد؟ जदीद would be new. उर्दू में भी हम कहते हैं जदीद टेक्नोलॉजी या जदीद टेक्नोलॉजी, नया. एंड वमा माना कदीम या नाजिया? Meaning old. मीनिंग ओल्ड. ये दोनों अल्फाज हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं. जैसे जदीद का मैंने एग्जांपल दी थी जना कदीम के बारे में, आसार कदीमा जो कदीम से। मोहिंजोदड़ो पुरानी जगहें. या ओल्ड हिस्टोरिकल साइट्स, यू नो. कदीम Okay. व जदीद न्यू. طيب. السورة التالية. तो इसमें क्या बात क्या बताई जा रही है طيب. किताब? الكتاب جديد. ما معنى الكتاب؟ A book. The book. The The book. وجديد. New. For Is the new. book is new. The book is new. الكتاب جديد والقلم قديم. And the والقلم pen is old. is old. The pen is old. Okay. طيب. الآن الحمار صغير. الحمار صغير. صغير والحصان كبير. والحصان كبير. جيد. ما هو الفرق بين الصغير والكبير؟ صغير I think छोटे को कहते हैं. نعم. And कबीर would be बड़ा. مثلا الدفتر صغير Hmm. حجما الدفتر यानी size صغير wise ये छोटा है. والمكتب كبير. والمكتب कबीर. والمكتب Kabir. كبير. طيب. Okay. So these فرق are واضح. also words we know in Urdu, like you said के صغير और कबीर. जदीद और कदीम जैसे था, इसी तरह से ये लफ्ज भी. ये यहीं से आए हैं और गालिबा. हमारे Derive पास हुए हैं. रिलीजियस इस्तिलाह है सगीरा गुनाह कबीरा गुनाह. Okay. Right. جيد. Okay. مفهوم. Okay. طيب. हाँ. السورة القادمة. القمر جميل. القمر جميل. ما معنى جميل؟ من الجمال. جميل. Beautiful. Beautiful. The moon is beautiful. القمر is the moon. القمر is the moon. القمر جميل. What's shams? What's sun? Sorry, I named it. Well, Shams. Now It's we know. shams. Now you know it's shams. الشمس. جيد. Okay. القمر is the moon and الشمس is the sun. طيب. السورة القادمة من فضلك. جيد. We studied the word درسنا مكسور. القلم مكسور. القلم مكسور. We saw this Over word. here the kursi is The مكسور. kursi is مكسور. Can anything else be مكسور? Can الجوال be مكسور? Yes. Yes. الجوال مكسور. نعم. الكرسي مكسور. القلب مكسور. القلب heart broken. جيد. نقول القلب مكدوم. مقدوم. What does that mean? It's broken. The heart is broken. We don't mean that the दिल literally टूट गया. We don't say कि the heart is maksurun. We say makdumun. So broken is said in different ways for different things. Different meanings. Okay. मतलब जब वो metaphorically मेरे ख्याल में जब mean कर रहे हैं कि heart टूट गया, वो असली में नहीं टूटा हुआ होता. Some things that you can see and not see, tangible or Maybe. intangible का
आ जाता है आई थिंक مثلا مثال آخر road الشارع. We don't say الشارع مكسور. Okay. In Pakistan you will say a lot of broken roads, but you won't say الشارع مكسور. Okay. You will say الشارع مقطوع. مقطوع. Okay. مقطوع. Okay, so there are different uses for also the word broken. نعم. Okay. طيب الماء بارد. الماء ما معنى الماء؟ H2O. H2O. Water. Water. Okay. الماء بارد. Yani, الماء. this is not the same as ma that we studied in ma haza. No, see it has a hamza at the end. So it's ma'un. ماء. Okay. الماء. جيد. ماء. الماء water. جيد. الله يقول في القرآن قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Yani over there it's also a discussion It's of also water. discussion of water. Okay. Right? Surah ماء. Mulk was that right? سورة الملك. Right. في سورة الملك الآية الأخيرة. Okay. طيب. So فبارد. ما معنى بارد؟ baridun, I can see there is ice in the water, so Ice it in has the to do water. with something with Something cold. which is cool. Something Okay. which is cold is بارد. بارد. مثلا أنتاركتيكا بارد أم حار؟ The opposite of baridun is harun. is حار. Okay. So Antarctica baridun. بارد. وصحارى بارد أم حار؟ Harun, حار. Good. meaning hot. نعم. طيب جيد. فهمنا؟ Nam. جيد. Fine too. كلمتان بسيطتان قريب وبعيد. بعيد. Two قريب simple words. وبعيد. Hmm. جيد. And we've And- discussed قريب وبعيد in the context of هذا and ذلك. Yes. طيب نقرأ الجملة مرة. البيت قريب. البيت قريب. البيت قريب. البيت قريب. والمسجد بعيد. والمسجد بعيد. والمسجد بعيد. والمسجد بعيد. مفهومة هذه الجملة؟ Very simple sentence. Simple. جيد. الآن ثقيل وخفيف. الحجر ثقيل. ثقيل والورد. Saqil also coming from Urdu. I think Saqil something that's ये hard. कलिमा जुबान पे बड़ा थकील है. Saqil है. भारी है. भारी है. भारी है. Okay. جيد. فمثلا ثقيل المكتب ثقيل ثقيل. أم خفيف؟ ثقيل. ثقيل. Heavy. القلم ثقيل أم خفيف؟ خفيف. خفيف. جيد. القميص ثقيل أم خفيف؟ خفيف. خفيف. الكرسي ثقيل أم خفيف؟ Saqil. ثقيل لبعض الناس ولا ثقيل للأطفال وخفيف للرجال. यानी बच्चों के लिए भारी और बड़ों के लिए हल्की। खफीफ. मर्दों के लिए हल्की. الحجر اتفقنا ما هو الحجر؟ حجر stone rock. الأسود. जी. نعم. الحجر ثقيل. ثقيل. انظر إلى هذا الشخص يجتهد مع الحجر. He is very He's trying to lift struggling. the نعم. He's في struggling to lift it up. المشقة. طيب فالحجر ثقيل. الحجر ثقيل. Okay. نعم. So next let's move on to the الصورة next. القادمة. اللبن حار. نحن ذكرنا هذه الكلمة قبل قليل. حار. حار ضد بارد. حار ضد بارد. It's بارد. the opposite of baridun. Baridun is cold. بارد is So cold what and is the حار laban? is- اللبن. ما هو اللبن؟ اللبن هو الملك. Milk. Milk. ملك. यानी हलीब. حليب لبن. جيد. Okay. हलीब اللبن. भी इस्तेमाल करते हैं. حليب is also Used used for for in Arabic, okay. milk. طيب القميص نظيف. القميص النبي. القميص نظيف. Meaning that it's It's clean. It's clean. Okay. ولكن لو فعلت هكذا Yeah. الآن نظيف أم وسخ؟ वसिख. وسخ. वसिख is the opposite of nazif. Yes. Right. نظيف وسخ. Okay. جيد. نظيف وسخ. وسخ. نظيف واضح. वसिख. Right. وسخ واضح. Yes. جيد. نعم. الصورة القادمة من فضلك. Okay. طيب. Okay. I think that's the انتهينا. end of our slides. यहाँ पे हम एक दफ़ा इसको रिवाइज कर लेते हैं. हम देख लेते हैं कि किस तरह से हमने अल जब भी हम किसी भी वर्ड के साथ लगाते हैं तो उसकी आखिर में जो डबल साइंस होते हैं वो डबल साइंस चेंज होकर सिंगल साइन बन जाते हैं. उसके अलावा जो हमने चीज़ देखी वो ये देखी कि अल लगाने की वजह से हमारा एक कॉमन नाउन है वो एक प्रॉपर नाउन में बदल जाता है. फिर उसके बाद हमने तीसरी चीज़ जो देखी कि हम एक सिंपल सेंटेंस 2 वर्ड का सेंटेंस किस तरह से बना सकते हैं. वो उसका सिंपल तरीका जो हमें बताया गया वो ये है कि एक अल के साथ प्रॉपर नाउन वाला वर्ड हम पहले लगाएंगे और फिर बगैर अल के कॉमन नाउन हम एज अ सेकेंड वर्ड यूज़ करेंगे. और जब हम इस तरह करते हैं तो वो बिल्कुल एक सिंपल सा 2 वर्ड का एक सेंटेंस बन जाता है और उसके अंदर पूरे सेंटेंस का मीनिंग
छुपा हुआ होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल कि अल कलमु मकसूरुन अगर हम कहते हैं तो उसका मतलब बिल्कुल यह है कि कलम जो है वो टूटा हुआ है, पूरा सेंटेंस का इसके अंदर मीनिंग आ जाता है, द पेन इज़ ब्रोकन। इंशाल्लाह अगली एपिसोड के अंदर हम इससे आगे बात बढ़ाएंगे। उस एपिसोड तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। उस एपिसोड के अंदर हम नई चीज़ें लेके आपके पास इंशाल्लाह दोबारा हाजिर होंगे। आपकी से इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़, माअस्सलामा।